Siła łemkowskiej kultury. Prezentujemy w tym roku, bo co roku tu występujemy z innym typem budowy, zaprezentować budownictwo coraz bardziej popularne, tak zwany bal, ale zaproponować go w technologii tej najstarszej, na jaskółczy obóz. Witаю na stoisku z lępiłską krywulką. Krywulki to najharniejsze ozdoby lępiłskiego stroju. Są to wyroby ceramiczne, jest to glina, akurat glina z dużą domieszką szamotu. Wypalamy ją w temperaturze około 1150 stopni.